Innaha, ada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, al-mar'u ala dini khalilih, falyanzur ahadukum man yukhalil. Seseorang itu akan berada pada perangai, sikap, karakter temannya. Hendaklah kamu memilih dengan siapa kamu berteman. Oleh sebab yang demikian, bila kita melihat sejarah dua alim besar ini, Tok Tuan Besar dan juga Tok Palu, persahabatannya akan dilihat dengan para ulama, sehingga kesan daripada persahabatan dengan para ulama melahirkan ramai juga para ulama. Duduk dengan orang-orang yang alim akan menjadi orang yang alim juga. Menjalas janas, siapa orang yang duduk bersama dengan seseorang akan menjiwai orang itu. Kata pepatah mengatakan demikian. Oleh sebab yang demikian, kalau kita melihat di dalam sejarah bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mendidik kepada para sahabat untuk bersahabat dengan orang lain dan mengambil ilmu daripada mereka. Kita melihat bagaimana persahabatan Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma bersahabat dengan orang alim bernama Zaid ibn Thabit. Jarak antara umur Ibn Abbas dengan Zaid ibn Thabit cukup jauh. Zaid ibn Thabit jauh lebih tua berbandingkan Sayyidina Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas termasuk daripada sahabat yang umurnya kecil. Sahabat juga, tapi termasuk daripada sahabat yang kanak-kanak. Zaid ibn Thabit adalah sahabat yang dewasa. Setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Abdullah ibn Abbas yang selama menemani Rasulullah belajar bagaimana memuliakan ilmu dan orang yang berilmu, sehingga kerap beliau Abdullah bin Abbas datang ke rumah Nabi bila giliran Nabi berada di rumah mak sedaranya Sayyidina Abdullah bin Abbas yang merupakan isteri Nabi juga. Abdullah bin Abbas menginap di situ untuk melihat apa Nabi buat, apa Nabi ucap, untuk dia belajar di rumah Nabi SAW. Tak cukup dengan belajar walaupun hanya beberapa tahun bersama dengan Rasulullah lalu kemudian wafat baginda Rasulullah, semangat untuk bersahabat dengan orang-orang yang mulia dan orang-orang yang berilmu berterusan hingga setelah wafatnya Rasulullah SAW. Datang ke rumah Zaid ibn Thabit, berada di hadapan rumah Zaid ibn Thabit, ingin ketuk pintu rumah Zaid ibn Thabit, kemudian dia tak jadi ketuk, risau, takut dia tengah rehat atau tengah ada urusan keluarga di dalam, tidak dikacau oleh Abdullah bin Abbas. Dah sampai di hadapan pintu rumahnya, duduk di hadapan pintu rumahnya sampai lama menunggu, sampai itu debu yang dibawa oleh angin mengenai kepada wajah Abdullah bin Abbas. Orang kalau lalu di hadapan rumah Zaid ibn Thabit dan nampak orang duduk, tak nampak kalau itu adalah wajah Abdullah bin Abbas karena banyaknya habuk di wajahnya. Tak dikenali kalau itu adalah sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Adabnya kepada para ulama, hormatnya kepada para ulama, tak mau ganggu dengan keselesaan gurunya yang berada dalam rumahnya karena ta'zim, karena hormat kepada guru yang mengajarkan ilmu kepadanya. Dan ini bahagian daripada adab yang diajarkan, bagaimana adab murid kepada guru. Sesungguhnya ilmu bukan hanya boleh didapat dengan menghafal, ilmu bukan hanya didapat dengan mendengar apa ustaz cakap atau orang alim itu cakap sahaja. Tanpa adab tak ada barakah kepada ilmu. Bila ilmu itu hanya mungkin boleh didapat dengan mendengar apa saja, cukup dengan internet kita boleh buka apa saja kita nak, kita dengar, kita hafal, kita boleh jadi orang alim. Adakah sebegitu mudah ilmu itu untuk didapat oleh seseorang tanpa bertalaki, tanpa beradab kepada para ulama? Mereka orang-orang yang alim, tidak menjadi alim kecuali berdasarkan dengan adab mereka kepada ilmu dan kepada orang yang berilmu. Ilmu bukan hanya dicari untuk dihafal, tapi ilmu hendaklah disikapi dengan adab untuk mendapatkan keberkatan.